我哋會用 BlackBerry Torch 嚟示範點樣連接 Microsoft Exchange 收公司 email。首先，我哋喺 Home Screen 裏邊按 All， 之後我哋選擇 Set Up， 我哋再揀 Email Accounts， 跟住我哋選擇 Enterprise Account。喺呢度，我哋好簡單咁入返我哋嘅 email address， 同埋 activation password。輸入完之後，我哋按 Activate， 咁就搞掂㗎喇。之後 BlackBerry 就會同 Microsoft Exchange Server 自動連接。Activation password 係需要問你哋公司嘅 IT admin 安排，同埋只可以用一次。最後見到 Activation Complete 就搞掂㗎喇，就係咁快咁簡單。